Tere päevast, head sõbrad! Ja eriti soojad tervitused lähevad kõigile huumorisõpradele. On ju ikkagi naljakuu viimane päev. Millal see oli, kui me viimati kohtusime? No ikka masendavalt ammu. Igatahes, siin ma nüüd olengi. On olnud pikk ja kurnav pandeemia aeg ning piirangud on meid kõiki ära tüüdanud. Kuna piirangud kehtivad ka meie Krahviteatrile, siis tänases saates me ei saa teile näidata uut värsket materjali. Ei tohi ka meie kokku saada, et teha proove. Seega koristasime oma virtuaalsahtleid ning leidsime hulga avaldamata videomaterjale, mida me siis teile täna näitame. Palun juba ette vabandust, kui videokvaliteet ei ole just kõige parem mõne video puhul. Igal juhul, mina lähen nüüd poodi, aga teile head video vaatamist ja olge ikka terved ja mask ette. Täna saates vaatame, kuidas saates Ümarpilk, Juuli Mutilõks ja Hanna Hermalõng Zack Norrise naljadega hakkama saavad. Nalja eest hoolitseb sketšisaade Lõhe sai laual. Mis meile aga tulevik toob, saame teada ennustuste minutites. Täna ennustab meile nõid Kristi Timmerling. Külla tuleb ka Piilutark Minni. Kutsusime külla ansambli Lõõtsa väntsutajad ning palusime neil esitada ühte tuntud laulu. Vahetult enne salvestust vahetasime laulusõnad ära. Mis sellest välja tuli, kohe näete. Käisime oma kaameratega külas Tagne öölambil ja vaatasime, kuidas naistejuttude saade valmis saab. Seda ja palju muud tänases saates. Head vaatamist! Jack Norris saab jagada nulliga. Jack Norris ei rongi puude otsa. Ta tõmbab need maha ning kõnnib nende otsas. Jack Norris suudab ühe kärpsega tappa 2 hoopi. Kosmos eksisteerib, kuna see kardab viibida Jack Norrisega samal planeedil. Jack Norris luges lukmatuseni 3 korda. Jack Norris suudab pöörlukse pauguga kinni lüüa. Kumb oli enne, muna või kana? Jack Norris. Evolutsiooniteooriat ei eksisteeri. Eksisteerib vaid nimekiri olenditest, kel Jack Norris on lubanud ellu jääda. Jack Norris ei kirjuta raamatuid. Sõnad koonduvad ise suurest hirmust. Jack Norris on nii kiire, et ta suudab joosta ümber maakera ning ise endale kuklasse lüüa. Jack Norris magab öölambiga. Mitte seetõttu, et Norris kardaks pimedat, vaid seetõttu, et pimedus kardab Jack Norrist. Jack Norris ei loe raamatuid. Ta jõllitab neid senikaua, kuni saab informatsiooni, mida vajab. Kui sul on 5 eurot ja Jack Norrisel on 5 eurot, siis Jack Norrisel on rohkem raha kui sul. Jack Norris ei kanna käekella. Ta lihtsalt otsustab, mis kell on. Kui Jack Norris teeb kätekõverdusi, siis ta mitte ei lükka ennast üles, vaid lükkab maad endast eemale. Jack Norris on käinud marsil, sellepärast pole seal elu. Jack Norris suudab tuld kustutada liitri bensiiniga. Jack Norris kuuleb viipekeelt. Kobra salvas kord Jack Norrise jalga. Pärast 5 päeva piinlemist heitis kobra hinge.
kui Jack Norris sündis, sõidutas ta oma ema haiglas koju. kui Jack Norris viilutab sibulat, nutab sibul. Gripp peab saama igal aastal Jack Norrise vaktsiini. Jack Norris alustab lõket, hõõrudes kokku 2 jääkuubikud. Jack Norris tegi kord valedetektori testi. Masin tunnistas kõik üles. jälle see sass. kui Alexander Bell leiutas telefoni, oli tal 3 vastamata kõnet Jack Norrisel. Jack Norrisel on kodus põrandal kristikaru vaip. Karu pole surnud, ta lihtsalt ei julge ennast liigutada. Jack Norris ei helista valel numbril, sa lihtsalt vastad valele telefonile. Jack Norris suri 20 aastat tagasi, kuid surm kogub veel julgust, et talle seda öelda. Jack Norris ei maga, ta ootab. Kui lastel on Supermani pidžaama, siis Supermanil on Jack Norrise pidžaama. Kui Jeesus suutis kõndida vee peal, siis Jack Norris ujub kuival maal. Jack Norris ei ole nagu Täkk. Täkk on nagu Jack Norris. Kui Jack Norris mängib Monopoli, siis mõjub see kogu maailma majandusele. Kui sa seda lugenud pole, siis Jack Norris leiab su enne, kui sa jõuad seda lugeda. Jack Norris jätab telefoni vastajale teateid enne tooni. Jack Norrise käsi on ainuke, mis suudab võita Royal Flashi. Jack Norris mängis Vene ruletti täiesti laetud relvaga. Alustas ja võitis. Jack Norrise pisarad ravivad vähki ja aitsi, aga probleem on selles, et Jack Norris ei nuta kunagi. Ameerika mõtles, et saadab Hiinasse tuumapommi või Jack Norrise. Saatis tuumapommi, kuna see on vähe inimlikum. Liikluspolitsei peab Jack Norrise kinni. Liikluspolitsei pääseb minema hoiatusega. Jack Norrise ees pole ükski uks suletud. Tulnukad on olemas, jah, aga nad ootavad, kui Jack Norris surnud on, siis nad alles ründavad. Kui Jack Norris tahab mett, siis ta sööb mesilasi. Jack Norrisel on 2 kiidust, kõndimine ja tapmine. Suur Hiina müür ehitati omal ajal selleks, et Jack Norrist eemale hoida. See ebaõnnestus haledalt. Enamus inimestel on 23 paari kromosoome. Jack Norrisel on 72 ja nad kõik on mürgised. Olen sul nagu mingi tuhkatiinu. Koristan, triikin, pesen pesu, teen süüa. Väga kallis. Kui me abiellusime, ma ju lubasin sulle, et hakkad elama nagu muinasjutus. Kas sulle meeldib minu mees? Palju sa tema eest annaksid? Mitte midagi. Oleme kokku leppinud. Võta ta. Aga kuidas teil siis Tõnuga läheb? Me lahutame. Miks siis? Te olete ju nii ilus paar. Meil on täiesti erinevad huvid. Teda huvitavad ainult naised, mind aga ainult mehed. Pavel! Mis sa naeratasid? Naljakoht kuskil või? Kes jõi eile viina? No kes teist jõi eile viina? Kurat! Kes jõi eile viina? Mina jõi. Väga hea. Minuga tuleb pead parandama. Teised 50 ringi ümber staadioni jooksu. Marss! Kiired! Tead mis või? Ma käisin eile rasedustestis. Päriselt või? Olid väga rasked küsimused või? Ma ei usu enam selgeltnägijatesse. Miks siis? Sellepärast, et ma käisin ühe selgeltnägija juures eile. Koputasin uksele ja see kurat küsis, kes on? Iga naise elus peab olema vähemalt 3 looma.
lõvivoodis, Jaagor garaažis ja üks loll eesel, kes kõik selle kinni maksaks. mis on uudist? Mu mees petab mind. Kas sa saanud aru? Ma küsisin, mis on uudist? Mul oleks tuppa suuremat peeglit vaja. Mis siis praegu sul viga on? See on nii väike. Ma olen juba 2 korda ilma püksata välja läinud. On ennustuse aeg. Kaardid ei oleta kunagi, mitte kunagi. No vaatame siis, mis meid ees ootab. Sellel aastal on väga palju muret inimestega. Oma muredega. Eesti inimene jääb sellel aastal oma muredega murenema. Kui see kaart tuleb välja palju halba kõigile, aga vaata see kaart jällegi, et tuleb väga palju head. Tundub, et nagu ikka Eesti tavaline. Näen ka veel seda, et kui Arno isaga koolimajja jõudis, oli koroona juba kadunud. Rootsi arvates viisid rotid koroona minema. Kiire arvates pani koroona just Toots pihta. On anekdoodi aeg. Doktor, kas peale 40. võib veel sünnitada? Võib, kuid ma ei soovita. 40 last on juba niigi piisavalt palju. Haiglasse toodi raskete põletushaavadega mees. Pärast läbivaatust ütleb arst. Huvitav, teil on peale põletushaavadega palju luumurde. Mis juhtus? Päästjatel ei olnud vett kaasas, labidatega kustutasid. Medõde tuleb palatisse. Haige, ärgake, no ärgake ometi, teil on unerohu võtmise aeg. Graafiteatri reklaamfilm. Leia meid interneti avarustest üles. Oleme Facebookis, Instagramis, YouTube'is, TikTokis. Hakka meid jälgima ning hoia kätt pulsil. Graafiteater tänab oma sponsoreid ja toetajaid. Otepää vald, Eesti Kultuurkapital, Otepää kultuurikeskused, Sangaste kultuurimaja, osaühing Sunlind, Otepää vineeritehas, raadiojaam Ruut FM, osaühing Söödikarn, Aida peosaal, stuudio Peetri Kasthaus, osaühing Tõtt Tetriks, MTÜ Sangaste Lõõts, MTÜ Perepill. Graafiteatri reklaamfilm. Vaid sulle.
kui sa ütled, et keegi pole täiuslik, siis Jack Norris võtab seda kui isiklikku solvangut. 4. juuli on Ameerika iseseisvuspäev. Samal päeval sündis Chuck Norris. Kokkusattumus? Ei usu. Jack Norris magab padirelva all. Jack Norris ei ole kunagi näitlemise eest Oscarit võitnud, sest ta ei näitle. Kui Jack Norris tahab sinu arvamust kuulda, siis ta peksab selle sinult välja. Jack Norris ei oma purgiavajat, ta närib lihtsalt läbi purgi. Kui Jack Norris sündis, siis ainus inimene, kes nuttis, oli arst. Mitte kunagi ära löö Jack Norrist. Jack Norris suudab silmad lahti aevastada. Jack Norris suudab aatomi poolitada paljaste kätega. Jack Norris suudab hinge kinni hoida 9 aastat. Mõned inimesed ütlevad, et Jack Norris on müüt. Need inimesed on nüüd surnud. Jack Norris suudab sipergaid põletada suurendusklaasiga öösel. Einsteini relatiivsusteooria alusel suudab Jack Norris pöörde pealt löögiga sind lüüa ka eile. Jack Norrisel tuli hiljuti idee oma uriini joogina müüa. Poes on selle nimi Red Bull. MacGyver suudab ehitada lennuki nätsust ja paberiribadest. Jack Norris suudab pöörde pealt löögiga MacGyveri pea läbi seina lüüa ja lennuki ära võtta. Jack Norris kasutab elusat lõgismadu kondoomina. Google ei otsi Jack Norrist, sest nad teavad, et sa ei leia Jack Norrist. Jack Norris leiab sinu. Nagasakile ei visatud tuumapommi. Jack Norris hüppas lennukist välja ja põrutas vastu maad. Teaduslikult pole võimalik, et Jack Norrisel on isa. Kõige populaarseim teooria on see, et ta läks ajas tagasi ja sigitas end ise. Mitte miski ei suuda musta augu gravitatsioonile vastu panna, välja arvatud Jack Norris. Jack Norris sööb musti auke. Need on muide kalamaitselised. Jack Norris ei oma maja, ta käib majast majja ja inimesed kolivad. Jack Norris ei käi internetis. Tal on kõik interneti aadressid oma ajus. Ta refreshib lehekülgi oma silmi pilgutades. Jack Norris ja Bond astusid paari. Paar hävines hetkega, kuna ühes ruumis ei saa olla nii palju ägedust. Vähetuntud meditsiiniline fakt. Jack Norris leiutas keisrilõike, kui ta oma emaüsast pöörde pealt löögiga väljus. Algselt tehti sari Ellujääja koos Jack Norrisega, kuid seal ei olnud ellujääjaid ja keegi polnud piisavalt julge, et saarele minna ja videomaterjali ära tuua. Jack Norris vaatab saadet 60 minutit ära 20 minutiga. Iraagis pole massihävitusrelvi. Jack Norris elab Oklahomas. Kui Jack Norris on rahvarohkes kohas, siis ta ei kõnni inimestest mööda, ta kõnnib neist läbi. Jack Norris sõi ükskord ära terve purgi unerohtu. See pani tal silma pilgutama. James Cameron tahtis, et Jack Norris mängiks Terminaatorit, aga ta sai aru, et filmist tuleks dokumentaal ja ta otsustas Arnold Schwarzenegger. Palju sellest juba klippe on? Järgmine, väga hästi. No jaa. Võta lillekapsast. Kiina ja jäid lasetaks. Ta vist nimed pani kirjale sisse, et natuke naljaga saaks. Ära higista. No jaa, proovime või? Noh, läks. Jack Norris on süüdi Hiina ülerahvastatuses.
ta juhatas karate võistlus Pekingis ja kõik naised 1000 miili raadiuses jäid rasedaks. Superman vaatas ükskord Walker Texase korravalvurit ja siis ta nuttis ennast magama. Või kõndin kui Jack Norris on kui Jack Norris nüüd ei saagi sajab veel aerba inimest. Meil on väga tõsine debatt siin praegu. Väga hea. James Cameron tahtis, et Jack Norris mängiks Terminaatorit, aga ta sai aru, et filmist tuleks dokumentaal ja ta otsustas Arnold. Kus kohas on dokumentaal? On fokumentaal mul kirjas. Mul on dokumentaal. Ei tegelikult dokumentaal peaks olema näha, aga meil on jälle kirja üle fokumentaal. Arnold Schwarzenegger. Asi kisub kuumaks, jah? Väga hea, et sellised kaadrid on, neid saab vähemalt vahepeal kasutada, et muidu on kõik nii tuimaks. No nii, läks. Härra Veebel, lubage kusele! Luba antud. Ei, mitte siia! Hallo? Rääkige! Ei kuule! Nüüd kuulen. Mis sa sulle kullake saadad? Telegrammi. Aga mis ma sellega peale hakkan? Kirja? Oota, ma võtan otsin kuhu panna. Oota, ära nüüd, oota. Nii. No ma kuulan. Ütle tähte haaval nii halvastasin kuulda. Ahah, Helve. Nii. Anu. Nii. Kalle. Olgu. Aino. Oota. Aino. Jälle Kalle. Ahah. Eeva. Nii. Jälle Kalle. Kuule, palju neid naisi selle Kallel on? Küll panen kirja. Ülle. Siis tuleb Lea. Vaike. Kuradi palju. Veega. Mis asi? Aive. Nii. Malle. Asta. Ei saanud aru. Aino, jah. Ahah. Mis asi? Friida. Okei. Pole sellist nime kuulnudki. Nii, Arma, Niina, mis need on kõik Kalle lapsed, naised? Okei. Siiri, Sille, Irma, veel või? Ei sai kirja, jah? Midagi veel või? Okei, kannan brigadirile ette. Nägemist. Kes see veel oli? Mis ta siis saatis? Külvamaa afanassi. Hakake külvamaa afanassi. Hakake külvama ananassi. Okei, kus see brigadiri number on? Pidin brigadile helistama siit. Nii.
7. Hallo, brigadir või? Tulge otsemaid minu kabinetti. Kiiresti ruttu, tähtis asi. Noh, ootan teid, kohe-kohe. Ananass. Mis asi siis ananass üldse on? Oota, vaatame. Ananass. Ja sisse. Kutsusite mind, härra sekretär? See olete teie. No kuidas on? Istuge palun. Kas inimesed on külviks valmis? Valmis. Kas sa tead üldse, mida me tänavu külvama hakkame? Tean, härra sekretär. Aga see, mida sa tead, sa unustad kohe ära. Nimelt tuli just praegu telegramm. Mis asi? Telegramm? Just, harilik telegramm. Isiklikult võtsin vastu. Peame hakkama tänavu külvama ananassi. Ananassi? Mis pole sihukesest kuulnudki või? Kuulnud või mitte? Aga missugune see ananas ülepeakaela siiski on? Oota, ma vaatan kohe. Ma panin selle jaoks läbi arvutigi tööle. Oota, nii. Ananas. Ananas, troopiline vili, kodumaa, Lõuna-Ameerika. Vaata, siin on pilt ka. Vaata. Näed, oota, näed. Nii. Sa issa ristike, see oli nagu karuohakas. No küll nüüd alles ütles. No niisugune on ta ainult pealt, vaata, näed, seda altpoolt on, vili on, näed, nagu kartul. No kärnas, aga ikkagi nagu kartul, näed, jumala kartul, noh. Jah, aga kuidas moodi seda siis külvata tuleb? Kas luud pesiti või? Oi, seda mina küll ei tea. Küll nad saadavad sealt ülevalt poolt mõne lektori meile seda asja seletama. Lektor lektoriks, aga kas ta läheb veel kasvama? Raske öelda. Nagu ei peaks minema. Vaata, siin on jumala selgesti kirjas, et vajab troopilist kliimat, näe. Kus kohast me talle sihukese kliima võtame? Kas soojendame reflektoritega või viime radikad põllule? Ja soojendabki reflektoritega. Kui nõutakse, lähed kas siniste lampidega sinna selle karuohaka juurde ja soojendad teda. Kuule, vahest me ikkagi ei pane seda ananassi maha. Kus sa sellega? Kas sa tead, mis meiga tehakse, kui me käsku ei teia? Tähendab, et siiski ikkagi tuleb külvata. Susi teda söögu. Kas väetis ka anname? Väetis? Sellele? Ei, sellele sitale väetist ei anna. Sõnnikust on kahju. No küll on lugu. Millal ta ükskord küpseks saab? No küll on sul palju alles küsimusi. No kus ma kõike tean ootama vaata? Sa küsisid, et kuna ta valmis saab või? Jah. Näe, jaanuarikuus valmivad tema viljad. Jaanuaris on neil seal kõige kuumem kuu. Neil on kuumus, aga meil on jaanuaris ju külm. Lumivööni. Mis sellest välja tuleb? Kas mõni tali ananass või? Tali või mitte. Eks lumi tuleb ananasside pealt maha kühedada. Kas või lusikatega kui vaja. Aga härra sekretär, mis kasu me sellest saame? Sa ütle mulle, kas sa käid kasu pärast tööl või palga pärast tööl? Palga pärast. No vot, on kasulik või mitte, aga külvama me peame igal juhul. Kuule, härra sekretär, mis mina mõtlen? Mis oleks, kui põllule külvaksime nisu, aga selle ananassi hangiks keegi linnast, poest. Ma olen seda seal näinud, konservides muide on. Ananas omast mahlast. Välismaised etiketid võtame purkidelt maha, käsku täidame, võib-olla, et läheb läbi. Oled sina alles mul tark pea küll, aga no muidugi.
sina ei vastuta meil ju mitte millegi eest, aga mina olen siiski vallavanema sekretär. No ja siis, kui sa oled vallavanema sekretär, kas sa pead siis igasuguseid lollusi tegema? Mis lollusi? Mis lollusi? Kui helistati telefoniga ja öeldi, siis see pole enam ju lollus. Mis asi ta siis on? No siis on see telegram ehk käsk ja käsku tuleb täita. Nüüd sai küll kongi suhu. Telegram. No sa ei saa ikka niimoodi olla. No kuidas ei saa? Isiklikult võtsin telefoni vastu. Isiklikult näeb pani kirja. No näe, vaata ise. No näe. Hakake külvama. Ananassi sinu kurat küll, noh. Mis ananassi? No mis asi, sest see on ananassi. Hakake külvama apanassi. No ei saa ananassi, on mingi uus puuvili sort või? Mis puuvili? Apanas Igor on sinu ülemus. Meie vallavanem telegrafeeris linnas. On seal kursustel. See on nuga. Ei noh, ma mõtlesin kohe, et see ei saa ikka nii olla, et need ajad on ammu ilma möödas, noh. Ajad on küll möödas, aga inimesed on samaks jäänud. Reamees Kukk! Mina! Kas teate, mis on Isamaa? Isamaa on sinu ema. Kas said aru, Reamees Kukk? Sain! Isamaa on minu ema! Nee, Reamees Raidsalu. Kas sina tead, mis on Isamaa? Tean, Isamaa on Reamees Kukke ema. Loll! Isamaa on ka sinu ema. Kas said aru? Sain, Ja mis sa aru said? et ma olen Reamees Kukke õde. Lubage siseneda. Sisenege. Lubage pöörduda. Pöörduge. Saabus telegramm Eesti Kaitseväe peakorterist. Lugege ette. Kuulutati sõda. Punkt. Arreteerige kõik vaenlased piirkonnas. Punkt. Selge. Mis teil arusaamatuks jäi? Kohe käsku täitma. Arreteerige vaenlased. Just nii. Reamees Raidsalu. Mina. Saatke telegramm kaitsejõudude peastaapi. Arreteerisime 7 sakslast, 3 belglast, 4 ameeriklast, 5 prantslast, paar hispaanlast, 1 rootslase, 1 austerlase, 80 venelast, 120 lätlast. Informeerige mind, kes neist vaenlane on. Just nii. Kas ma võin lahkuda? Lahkuge. Kutsusime külla ansambli Lõõtsa väntsutajad ning palusime neil esitada ühte tuntud laulu. Vahetult enne salvestust vahetasime laulusõnad ära. Mis sellest välja tuli, kohe näete. Asja ravid vaid siis oled terve varsti. Mis teeb üks haigus mehele, teeb õudsed matsetempe, viib sinisele lehele liig palju patsiente. Ja kui see rahul meil korda jääb, ei koroonasse me ei jää. Ja kui see laul meil korda läheb, ei koroonasse me ei jää. Ei kummarda koroona, et võib
pressi. kui kops on katki minekul, Mats muud ei oska tahta. ta ostab plaastreid, sinepeid ja litsub vastu nahka. kui Matsil niina nohuneb, ei musuta siis manni. ta mõtleb rohunohule ja teeb jalavanni. Mees kui ärk koroonaga, jõud väike tal kui tiibul, jõud taastub lihtsa nipiga, see lihtsalt siibul. ja siidrul on see abimees, saab temast vitamiini, on teada tarkus kõigile, ta tapab koroonaviirus. ja kui see laul meil korda läheb, ei koroonasse me ei jää. jah, kui see laul meil korda läheb, ei koroonasse me ei jää. kuidas sooritab blondiin enesetappu? ta kogub kõik oma riided kuhja ning hüppab siis sealt otsast alla. kuidas sooritas blondiin pangaröövi? Ta sidus kassakarpi kinni ja lasi valvuri õhku. mis on kirjas blondiini poolt saadetud postkaardil? tervitused siit, kus ma õieti olen? miks on blondiinil tampoon kõrva taga? Siis teab ta, kus taskus pliiats on. mis vahet on blondiinil ja blondiinil, kes on juuksed mustaks värvinud? Polegi. Mis on ühist blondiinil ja uksenupul? Mõlemaid saab keerata. Mitu blondiini teevad popcorni? 22 tükki. 1 segab ja 21 raputavad pliiti. Mis on ühist õllepudelil ja blondiinil? Nad on mõlemad kaelast saadik tühjad. Mida sa näed, kui vaatad blondiinile silma? Kukat. Kes on neitsist blondiin? Kole 3. klassi õpilane. Mida mõtleb blondiin, kui satub üle naba vette? Nüüd on küll mõistus otsas. Mida mõtleb blondiin, kui satub üle naba vette? Nüüd on küll vesi üle mõistuse. Miks on blondiini kinga põhja kirjutatud MLE? Varbad lähevad ees. Miks on blondiini särgile kirjutatud TKE? Tissid käivad ees. Mis on must, karvane ja ripub laes? Blondiinist elektrik. Miks kasutab blondiin rohelist huulepulka? Sest punane tähendab stopp. Miks on blondiini huuled punased? Stopp, vale auk. Kuidas muuta blondiini meelt? Tuleb talle kõrva puhuda või veel üks õlu osta. Kuidas nimetada seda, kui üks blondiin teisele kõrva puhub? Andmete ülekanne. Miks blondiin kinos surnuks külmus? Ta läks vaatama filmi, talveks suletud. Kes on lollim kui blondiin? Teine blondiin. Mis on vahet targal blondiinil ja lumeinimesel? Lumeinimest olla nähtud. Mees jalutab tänaval ja näeb miniseelikus blondiini. Mees küsib, kuhu siis kenad jalakesed lähevad? Koju, kui midagi vahele ei tule. Mida ütles blondiini ema blondiinile enne kohtingut? Kui sa kella 12 voodis pole, tule koju. Kuidas nimetada blondiini rooliratta taga airbag? Kuidas blondiinid tapavad lindu? Nad viskavad ta kaljult alla. Kuidas saad sa teada, milline blondiin on ettekandjaks? Tal on tampoon kõrvas ja ta imestab, kuhu ta selle pliiatsi pistis. Kuidas kindlaks teha, kas blondiin on kasutanud arvutit? Ekraanil pole valget värvi. Mis vahe on blondiinil ja arvutil? Arvutisse peab vaid korra informatsiooni sisestama. Kuidas kindlaks teha, et blondiin on sinu külmikus olnud? Kurgid on huulepulgaga koos. Millest saab aru,
et büroos töötab blondiin. Büroos on voodi ja bossi näol on pidevalt suur naeratus. Millal võib öelda, et blondiin on hea kokk? Siis, kui ta suudab saiad röösterist ühes tükis kätte saada. Mis vahe on blondiinil ja hambaharjal? Sa ei lase isegi parimat sõpra oma hambaharja kasutada. Mis vahe on pahade päevadega blondiinil ja terroristil? Terroristiga saab kokkuleppele. Mis vahet on blondiinil ja limusiinil? Limusiinis ei ole kõik käinud. Miks on hea blondiiniga reisida? Sa võid rahulikult looduskaitsealale parkida. Miks NASA varjab blondiine? Nad uurivad must jauke. Kuule, kas sa tead, et vana aasta lõpp on sel aastal reedel? Issand, loodetavasti ei ole 13. Miks on jaapanlased nii tark rahvas? Vastus, sest neil pole mitte ühtegi blondiini. Kus sa sündinud oled? Haiglas. Issand, tõesti, aga mis sul viga oli? On ennustuse aeg. On ennustuse aeg. Vaata, näed, see kaart siin näitab, et Eesti rahva seas on üks naine, kes lakub oma kella. Miks ta küll oma kella lakub, seda ma ei tea. Kaardid näitavad, et te hallide juusteni välja ei vea. Mis asja? Kas ma suren ära? Mis te nüüd, lihtsalt varajane kiilaspeisus. Veel näen ma siin, et üks blondiin kolib Eestist Lätti elama. Selle peale mõlema riigi keskmine IQ tõuseb tunduvalt. On anekdoodiaeg. Käib tund. Õpetaja küsib lastelt. Maša, kelleks sa saada tahad? Baleriiniks. Viitja, aga sina kelleks? Kosmonaudiks. Voova, ja sina kelleks saada tahad? Seksuoloogiks. Selgita palun. See on lihtne. Vaadake aknast välja. Seal söövad 2 neiut jäätist. Kusjuures üks neist lakub, aga teine imeb oma jäätist. Mis te arvate? Kumb neist on abielus? Õpetaja unustab. No, ilmselt see, kes imeb. Ei, see, kellel on sõrmus sõrmes, aga selliseid nagu teie ma hakkangi ravima. Arst räägib mehele, kellel diagnoositi suhkruhaigus. Te ei tohi süüa magusaid asju, komme, suhkrustatud puuvilju ning naist te ka ei tohi petta. Mees on hämmeldunud ja küsib, mis see naise petmine suhkruhaigusesse puutub. Arst selle peale, sest keelatud vili on kõige magusam. Krahvi teatri reklaamfilm. Leia meid interneti avarustest üles. Oleme Facebookis, Instagramis, YouTube'is, TikTokis. Hakka meid jälgima ning hoia kätt pulsil. Ja selline saigi meie saade. Tundub, et Eestis hakkab koroonaviirus taanduma. Pidi ka meil Krahvi teatril toimuma esietendus 24. aprillil hullu professori komejant ehk professor ja Karlsson keldrist. Lükkasime esietenduse edasi 28. novembriks, mis toimub siinsamas Sangaste kultuurimajas. Jälgige reklaami. Loodan, et saade meeldis. Jälle nägemiseni ja olge terved. Krahvi teater tänab oma sponsoreid ja toetajaid.
Otepää vald, Eesti Kultuurkapital, Otepää kultuurikeskused, Sangaste kultuurimaja, osaühing Sunlind, Otepää vineeritehas, raadiojaam Ruut FM, osaühing Söödikarn, Aida peosaal, stuudio Peetri Kasthaus, osaühing Tetrix, MTÜ Sangaste Lõõts, MTÜ Perepill. Aga kallis, kust tossa? Aga kallis, kuule, kallikene, kus meil see aprillisiga jäi? Aga kallikene, mis asi sul seal resti vahel siis on? Minu aprillisiga. Minu aprillisiga. Pole paha. Täitsa hea.